Omwa okulya tye? Keshe ike nando olye. Olwishi nalo oluli nawa. Kape na uupyakadhi. Tala olushi nduno shi talu monika nawa. Kahewa! Iikulya oya pya. Onda mana okushukula andja ndi ka tale owayina. Omaviinu ngano ohatu ka nwa nokahewa kange onga edhidhiliko lyeyokumwe letu. Kuukahewa wetu sigo alushe. Iikulya oya li iiwanawa chili chinene. Tegeleleni epunda lyandje. Oshike Simon? Hali ehama. Ochikwachikano? Natu fadhuke po. Endelela, endelela. Babe, omo uli megumbo? Mu hupitheni aapangi. Okwa li poison tayi endelele. Shi vulika ka li ina shupa. Doctor, tala kutya otamu ningi po tye. Omu na okuhupitha. Atu fala osampela kolabolatoli opo tu mu endelele po. Ndjino poison oye endelele. Kapu na omukumo kutya ota shupu ye. Iizemo yokolabolatoli otayi ti kutya kape na hope.